minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ini suatu fasal, fi fadli saumi asyrati ayyam min Dzilhijjah. Ini suatu fasal pada menyatakan fadilah puasa 10 hari daripada Dzulhijjah. Yang pertama, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada daripada hari yang terlebih gaséh kepada Allah bahwa berbuat ibadat baginya pada hari itu daripada 10 Dzulhijjah. Menimbangkan puasa tiap-tiap hari daripadanya dengan puasa setahun, dan diberi tiap-tiap malam daripadanya, dan berdiri tiap-tiap malam daripadanya dengan berdiri ibadat malam Lailatul Qadar. Yang pertama, ya, Nabi menyampaikan dalam satu hadis, sabda Nabi, hana uroe nyang paleng geucintai, paleng geugaséh oleh Allah. Peue paleng geugaséh? Tapeubuet ibadat bak uroe nyan. Ya, selain daripada hari-hari 10 Dzulhijjah. Ya, 10 Dzulhijjah berarti 1 sampai hari 10. Hari 10, hari Idul Adha, ya, uroe raya. Ya, maka dalam uroe 10 nyan, ya, dalam uroe 10, 1 sampai 10, kheun Nabi, nyan uroe nyang paleng geucintai oleh Allah, ya, uroe nyan dikerjakan ibadat. Peue ibadat nyang dikerjakan? Ya. Di antaranya pada hari-hari 10 Dzulhijjah, yaitu dianjurkan memperbanyak tahlil. Ya, la ilaha illallah. Ya, na tahlil lengkap. Ya, tapi karena hana kitab, hana lôn kheun, panyang. Ya, panyang. Ya, la ilaha illallah adadal layali wad duhur, la ilaha illallah, ya, adada afwajil buhur, la ilaha illallah min yaumi hadza ila yaumi yunfakhu fis sur, dan lanjut jih. Sekurang-kurangnya, ya, tahlil biasa, yaitu memperbanyak la ilaha illallah. Yang kedua, yaitu memperbanyak tasbih. Ya, subhanallah. Yang keulhèe, memperbanyak takbir, Allahu Akbar. Ya. Kemudian yang keupeuet, memperbanyak tahmid, alhamdulillah. Andai kata dirangkai peuet macam nyoe, maka jadinya subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan sangat dianjurkan pada hari baik, yaitu 10 Dzulhijjah, dan yang dibaca yaitu empat, tahlil, takbir, kemudian tahmid, kemudian apa tu? Tasbih. Ya, nyan lengkap. Ya. La ilaha illallah, ya, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ya, nyan Nabi geuseubut dengan apa? Gharasul jannah. Ya, kayu tanaman, kayu syurga. Meunyoe nyan nyang banyak, nyang sangat baik dibaca pada hari-hari nyan, jadi sampéng laén. Maka malamnya pun, ya, sangat dianjurkan untuk mengerjakan salat yang di dalamnya, yaitu terdapat tasbihnya. Ya, salat yang di dalamnya terdapat subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, yaitu salat tasbih. Ya, kemudian, ya, tasbih nyang tabaca saat nyoe, ya, nyan Nabi neupeugah saboh-saboh zikir nyan subhanallah, nyan sibak bak kayèe. Ya, kon saboh. Saboh sibak. Berarti sigoe kheun peuet, peuet bak. Ya, subhanallah, nyan sibak. Walhamdulillah, dua bak. Wala ilaha illallah, lhèe bak. Wallahu akbar, peuet bak. Bagusnya ditambah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyoe sebagai ulangan. Ya, sebagai ulangan. Kadang kana ka tuwoe teuh, ya, bak nyang ka ingat peugah-peugah, nyoe sebagai ulangan. Jadi, limong, meunyoe takheun trok, tapeutrok wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, maka jadi lima. Ya, kheun Ibnu Abbas, ya, sigoe kheun pabila trok keunan, maka limong. Meunyoe tapeumada deungon Peue bunoe? Wallahu akbar. Maka empat. Ha, empat gharas. Empat syajaratil jannah, empat kayu syurga. Nah, kemudian, nyang lanjutan hadis, karena bunoe neupeugah lé Nabi, pada hari-hari itu sangat baik untuk, ya, berbuat ibadat, menimbangkan puasa tiap-tiap hari daripadanya dengan puasa setahun. Ya, siuroe tapuasa, paih Nabi nyan geutimang lé Allah. Geutimang lé Allah sebanding dengan puasa setahun. Ini nyoe fadailul a'mal. Ya, kon makna jih hana payah lé puasa Ramadan. Ya, nyoe nilai lebih yang diberikan oleh Allah bagi ureuëng, ya, nyang tem. Ya, walayalin asyri. Dan demi malam-malam 10. Nyan dalam Al-Quran, demi malam 10 Allah bersumpah, bersumpah dengan malam 10. Ya, nyan dalam tafsir, ya, geumaksud malam 10, yaitu 10 Zulhijjah. 1 Zulhijjah sampai dengan malam hari raya. Nyan bersumpah Allah. Ya, keagungannya sampai Allah bersumpah. Nah, nyoe keuh karena memang berlalu mungkin uroe-uroe nyoe dan malam nyoe, sehingga ketika trok malam 1 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah teukeujot teuh. Pat tateupeue watée malam uroe raya. Tateupeue watée uroe meugang. Nah, tapi meunyoe ka tapreh, ka tapreh. Nah, 1 Zulhijjah nyang mampu puasa-puasa dan mampu. Ka hana mampu. Nah, ketika trok untuk uroe raya, nyoe merasa agung bagi tanyoe uroe raya karena tapreh uroe raya nyan dengan ka tadahulukan ibadat. Beda jih. Hi keudeh ju. Nah, malam na berkumpul untuk ibadat ataupun sidroe tanyoe. Ya, kemudian dilikot daripada nyan 9 uroe, nah, nyang mampu puasa, maka ketika trok malam uroe raya dan uroe raya, hi ju uroe raya. Nah, meuri ju. Meuri tanyoe preh, ureuëng preh. Nah, uroe 1, uroe 10 Zulhijjah. Nah, maka siuroe puasa geupeugah lé Nabi, geutimang oleh Allah dengan puasa setahun dan berdiri tiap-tiap malam daripadanya tapeudong malam. Ya, makna peudong malam ibadat malam. Sekurang-kurangnya. Sikureueng-kureueng jih. Sikureueng-kureueng tapeudong malam 10 Zulhijjah. Yang 1 sampai 10 dengan salat Isya berjamaah. Nyoe paling kureueng. Dan salat subuh berjamaah. Pakon salat Isya berjamaah dan subuh berjamaah? Ya, geukira tanyoe ka tapeudong malam. Hana meucéh malam nyoe. Ha, meucéh malam 10. Jinoe jeuet cit. Ya, karena Nabi neupeugah, "Man shallal isya'a fi jama'atin," siapa yang melaksanakan salat Isya berjamaah, "faka'annama shalla nisfal laili." Maka seakan-akan ka seumayang seuperdua malam. "Wa man shalla subha fi jama'atin," ya, dan siapa yang melaksanakan subuh berjamaah, "faka'annama shallal laila kullah," maka seakan-akan dia telah melaksanakan salat seluruh malam. Nah, maka sikureueng-kureueng geukira tanyoe peudong malam, baik malam-malam biasa atau malam 10 Zulhijjah yang khusus yang bicarakan, sekurang-kurangnya yaitu dengan salat Isya berjamaah dan subuh berjamaah. Maka berdiri tiap-tiap malam daripadanya dengan berdiri ibadat malam Lailatul Qadar. Ya, taibadat malam-malam nyan, paih Nabi. Nyan setimbang, seimbang dengan ibadat malam Lailatul Qadar. Nah, dan nyoe hana geubi kepada umat-umat awai, nyoe khususiat geubi kepada tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa beutôi geuteurimong Taurat pada 10 Zulhijjah. Ya, hari 10 Zulhijjah, pada waktu duha geuteurimong Taurat. Ya, tapi kon makna jih, nilai nyang geubi kepada tanyoe, nyoe na geubi kepada umat nyang awai. Tanyoe le that nilai jih. Le that-that keulebihan nyang geubri geutanyoe keu nyang hana geubri keu umat awai. Nyoe hana keu umat awai. Ya, uroe nyan beurlalu mantong ju, 1 Zulhijjah sampai uroe raya. Ya, meunyoe bak nyoe sampai uroe raya, biasa mantong. Ya, pakon geutanyoe geubri geupeuduek lé Allah uroe-uroe, ya, nyang leubeh. Nyoe keu uroe-uroe leubeh. Meunyoe uroe saban. Tarék saban, lipi saban, cahaya saban hana beda. Malam, ya, geulap jih saban hana beda. Tapi nilai nyang geupeuduek lé Allah bak uroe nyan dan bak malam nyan, hana bak malam laén. Ha, jawaban jih, kareuna tanyoe ét umu nyang ka biasa tapeugah. Ét umu, seudangkan tanyoe umat terbaik, teuntée jih amalan tanyoe pun beuterbaik, maka meunyoe hana geupeuduek lé Allah waktu-waktu nyang waktu nyan leubeh, maka tinggai tanyoe deungon umat awai rot seugi ibadat. Kareuna umat awai na nyang ibadat trok 700 thon. Nah, jiôh that ngon tanyoe. Keutika geupeuduek lé Allah uroe-uroe leubeh dan malam-malam leubeh nyoe, maka meulampaui ibadat tanyoe dibanding umat awai, walaupun umu tanyoe singkat. Nah, entah kan. Dan, ya, pada